Welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Akulu mango lelo ndi date ndi pa 30. Yes. Mwezi wa March. Nkhondo ndi kuti 31, masiku 31. Mwezi wa ntuntu watha. Okay? Mwezi watha pamene ndithu Israel komanso America akukanikabe kuchita zimene apitira ku dziko la Iran. Yes, akuphunzitsa ukunduku masukulu ana choncho kuphwanya ndithu malo ena ndiye ngati kumafuta energy power plants ku Eskom amene malo siyana ndithu America ndithu ndi Israel akuchita zinthu. Koma izozo si zimene apitira ku dziko la Iran. Kumene ndithu amapitira ndithu kukasintha boma komanso kuti akatenge uranium. Koma mmene nakuzana muja kuti zifukwa zawo awazimasintha ndithu nthawi ndi nthawi. Pano akamba nkhani kuza ndi mafuta. A Trump ma headline mina maamva akamba nkhani kukatenga mafuta kuti basi tifale katenga Kurdish Island. Palika island kumene Iran imachotsa mafuta okwana 90% kapena 95 amachoka kumene koko. Ndi kamene ndithu ndi kungukata landa kamene koko ndikuti akhangarakira pali apa. Moti Iran yakonzeka kale yayika marada zinthu zosiyana zimene komanso asilikali oti akateteze kachilumba kamene koko ka island kamene koko. Chifukwa kupanda kutero komanso ndipo ndi amene ndimene kuzinga. Koma kamene ndithu Iran iteteza like ndi moyo wake wonse, like mpamoyo pepo mpamoyo modzi wa moyo ena nomwe muli ntchito and ntchitoyo ndimene business tingoyerekeza ndi pamene tipamachokera asandalama yenuyo kuti mudye zimachoka pene papo pepa chato mati pamakhala pamoyo olo wina ufuna kusokoneza umayesesa kuti ola bwana uzi ukalipe pagulu pa anthu basi umangoti yes bwana uzuzira baba kungoti yosa baba ndeti ipira kundivutika. So pamakhala pamoyo ena amalodzana pamoyo ndi America ifuna kugire pali pene pacha. Koma still Iran yana kuti simungakwanitse ndipo napo khapa ndiye bwasife. So after zimene zikuchitika pamene Trump lero ndithu amanena kuti ifeyo tikukambira ndithu ndi Iran directly komanso indirect. Amakambira ndithu ndi Iran and siri kuzozote how true is this for everyone else shock. We've had very good negotiations today with Iran, getting a lot of the things that they should have given us a long time ago. We'll see how it works out, but they're very good, moving along very nicely. They've destroyed a lot of additional targets today. The Navy's gone, the Air Force is gone, we know that. But we destroyed many targets today. It was a big day. And we are negotiating with them directly and indirectly. As far as we know, if America kudzirira nkhani kukhuzana ndi Iran ndi ma Americans ndi nkhani yonena kuti chikhulupiriro cha Iran ma ideologies mene amaganiza kuti iwo bola afe kusana kuti akhale moyo wa onyozeka wapansi kwambiri olamulidwa ndi wina wake. You understand what I mean? Okay? Panopa mina example ina mina mufuna mione. Just recently yangochitika. Trump amakamba nkhani kuza ndi bambo wake Mohammed bin Salman, mwana wa Salman, okay? Saudi amakamba kuti iwowa amagitsa my ass, amagitsa thako langa, like kuanyozetsa ndipo they better be nice. Mwauze akwenela akhale abwino kwa ine. They better be nice to me. You're the hottest country anywhere in the world. He didn't think this was going to happen. He didn't think he'd be kissing my ass. He really didn't. He thought he'd be just another American president that was a loser, where the country was going downhill. But now he has to be nice to me. You tell him he better be nice to me. He's got to be.
So zimene zozo in Saudi encouraged. Yet Saudi iwena yafusa America kuti kodi ntchito zenjuru kuti abale muri bweza drama makuti chifukwa kuphatikiza pamene popo ndikumati kwanaso kumene ndikunyuzikako imene ndi sign yonena kuti taonani mmene amakhalira anthu amene wa Americans wa ndi anthu amene amaweramira. Mwana so Iran imene kuti pamene popo stage imene ndibula kufa tamvana bwino bwineti kukhala onyambira thako la Trump ndibula ufe amareko kukhala ndi moyo ndizinyambira thako la Trump ndibula ndimwalire chikhulupiriro chanu chiticho chimene chocho. So zonse zimenazo nenapo kuti kubwera ati Iraniyo yandipasa gift ineyo 20 oil tankers inyamula amene wanyamula flag ya Pakistan ayamba mandi ndikona leo. And now today they gave us as a tribute, I don't know, I can't define it exactly, but they gave us, I think out of a sign of respect, 20 boats of oil, big boats of oil, going through the Hormuz Strait. And that's taking place starting tomorrow morning. Over the next couple of days, a lot of boats. And Mohammed Ghaliba amene speaker wa nyumba ya malamulo ku Iran ndi amene wasainira. Zonse izizi Iran ikukana. So ineyo ndine ndi choncho tiye tidikire because sometimes umatheka ona kuti hayi sizingatheke then kupeza kuti wena wangu banga betray wapanga zake okay iniwo muona ngati muli limodzi tingoza kuirani kwa mwina mmodzi ndi amene wapanga zinthu zimene zonse kobe silube pali strong belief pali kukayikira kwambiri kuti zizinkhani ndiona pali kukayikira kwambiri kulipo kuti nkhani ndiona apo ndiyabodza. You understand what I mean? Okay, so tiona kuti tingodikira masiku apo amatezi amalero mande. Point number 2 imene tiwafati kambirani kwambiri ni nkhani yokhuzana ndi mabomba. Anyway, Trump wayika kale posti pa nkhani yokhuzana ndi iyo mbilayi kuti ayi takambirana ndi Irani chani. Okay, chabu tikambe point number imene tikambaso kumapero I think ya posti tikambe kumapero komano point number 2 imene mufati kambirani nkhani yokhuzana ndi ku Haifa, nkhani yokhuzana ndi ku Israel pamene Iran nayo sobwezera nayo ndithu yaphulitsa mafuta yaphulitsa depot ndithu ya mafuta ku Haifa oil refinery ayiphulitsa pamene kutako akandi number 4 kuphulitsidwa pambapo I think kawiri inaphulitsidwa kawiri nthawi ya ija mu June muja 2025 apaso anayiphulitsa pang'ono then kenako anakonza after a few days apaso ayiphulitsaso komano Israel sikupanga confirm koma utsinde akuoneka ndithu. And on top of that it's very sensitive sakufuna kuti anthu aone kuti like safuna sokulengezaso akuoneza kupita chani koma ali sakudzoza kuti ku oil refinery kuti kupera kuphulitsidwa. So even Al Jazeera nayo ndithu yalengeza Fox yalengezaso koma still ngakhale tikudikirabe kuti pakhale confirmation kutsimikiza. Ku Israel ya mafuta ndithu ndofunika kwambiri fa kugenda ntchito ikulu kwambiri and kuthandizira dziko lawo koma still maripoti naso ndiona kuti iwowa nkhondo iyi sikuti akuyisirira padera chomwe before nawonso anakonzekera ndi 271 billion US dollars kuti akuti apange push agenda ali ndi project panja ma Israel ya Greater Israel akufuna Greater Israel kale iwo Greater Israel iwo akukhulupirira kuona kuti malo a Lebanon, Jordan, Egypt, Syria koseko ndikwawo mpaka kufika ku Mecca kucha mpaka kufika ku Mecca kucha akuti koseko ndikwawo ndithu
iwo potengera ndi mabuku awo amene amauzira ndi akuyenera kuti malo amene awo amenye nkhondo mpaka na alande ndi malowa awayeretse awayeretse kuchoka kwa Asilamu komanso kuchokanso kwa Khristu amene ndithu ali mene momwe. So Akhristu ndi Asilamu madera onsewa ndithu chipere ndithu. We're going to take Mecca, Medina, and Mount Sinai, purify those places. I believe eventually our borders will extend from Lebanon, the great desert, which is Saudi Arabia, and then from the Mediterranean to the Euphrates. And who's on the other side of the Euphrates? The Kurds. And the Kurds are our friends. So we have the Mediterranean behind us, the Kurds in front of us, Lebanon, which really needs the umbrella of protection of Israel. And then we're going to take, I believe we're going to take Mecca, Medina, and Mount Sinai, purify those places. I believe eventually our borders will extend from Lebanon, the great desert, which is Saudi Arabia, and then from the Mediterranean to the Euphrates. And who's on the other side of the Euphrates? The Kurds. And the Kurds are our friends. So we have the Mediterranean behind us, the Kurds in front of us, Lebanon, which really needs the umbrella of protection of Israel. And then we're going to take, I believe we're going to take Mecca, Medina, and Mount Sinai, and purify those places. So, ngani ndi mene. Ngani ndiyo, ngani ndi mene. So, point yomaliza ndi makamba yakhuzana ndi post amene akamba ichi. Iwowa Trump akupanga claim kuti akuti akwambirana ndi government boma lili panopa ku Iraniko chifoti phase 1 ati boma loyamba analigwetsa, lachiwiri analigwetsa ndi livo lachitatu likuoneka zoti kumvana ndi Trump yo. Okay, so meaning what? Meaning kuna kuti nakamba kai kuna kuti dziko la Iran si dziko ngati mene amakhala maiko ena ngati Iraq, Libya, Syria kuti Kongo khapa mtsogoleri ndikuti dziko labalalika kena kwa amba kupanga zawo. Ayi dziko la Iran olo president lakhawa wafa ka supreme leader wafa mene anafera supreme leader ndi anthu okwana ngati anthu okwana 50 ma generals mene anafera mu ndilo limene akhala dziko lake ndilo lakhala Trump. Koma Iran and this structure yawo and njira zawo zimene amapanga. So bomalo linalipobe. So Trump anakwira sinthu ukaphaso kagulu kena so oneka nasankhidwaso mpaka naso kaguluso kena. So kagulu kachitatu kwakuti iwowa pamene kuti kumvana kwezi. So pamene akumvana mpaka nantumizira mene amakamba zizoti akuntumizira matankala komanso ndikuti pamene kuti imene iyi kwa iye Trump yakuti yakwana ndi regime change imene ndito athakumatani athakusamuka nkumabi. But we've had regime change, if you look already, because the one regime was decimated, destroyed, they're all dead. The next regime is mostly dead. And the third regime, we're dealing with different people than anybody's dealt with before. It's a whole different group of people. So I would consider that regime change. And frankly, they've been very reasonable. So I think we've had regime change. I mean, you can't do much better than that. So the question is, for Sundulona Guti, could regime change yo? And how many mafuna waikawa? Ndamini ho. I mean, and how many hour? I mean, Alipowa. I mean, one out. Okay, in the Nigeria, we don't go from Gotap, but Basta Mariza and Chan. Come on, our mean Alipowa. So good up Senadi Oyamba. Minaso our Daminaso, I'll be control. So for our chili Josa Jimene, Chiwena, which is Akumachita. Mabomba sabu salenda indinkani yake makala yomwe ndi inesidu kuzozoti and hakuda kuti regime change yabo ichitika pati chifukwa anthu ndi omwewo line ndi omwewo zikhulupiriro zomwezo akupanga so zimene nakapanga so yambirirawo simple resistance kubwezera basi kanyata. So I mean kaya mina tuona kuti zikhale zorani koma Trump izi aliyesa ukayikira kwambiri chifukwa zizi Trump akumapangira dala chifukwa ndi economy ya ku America nkhani kuzana especially nkhani kuzana ndi mafuta zikumadula komanso zinthu even kupa market forex exchange is like mukunzoa sometimes market imatha pali market manipulation nsika umatha kuphosisidwa kuti hey guys ucheni yasowa aliyesa manene nazo zinthu ziya nkubisa nkamba rusa kuno nkumadulisa zinthu
chimanga ndo chapezeka chaboka koseko kana wanthu kwamba kuchipisa zimene zimachitika. So Trump amapangira amakukhanga kuti zatheka ema kuchonga kuti pansika zinthu zimene zimadula zimatani zikhanga ngati zikumasuka komabe anthu be akuti ku America kuti ayitulukira abadziwa zoti Allah uyaona amatinamiza uyatinamiza. So response yochokera ku Iran kukuchoka be response yona kuti amene yuyu ife sutukambirana. Even foreign minister wa office ya foreign foreign affairs yengana za kunje ya lengezanso spokesperson wa NASA kuti akwakulu ife rusulumiza ndi Trump palibe amene umuza ndi Trump. So I don't know Trump kuti izinza azitenga kuti. So guys, thank you so much. Malawi cameras.